Ja, qujanaq. Maannakkullu semifinalertussat aallartilerput. Unammisussaapput Team Alaska aamma Team Northwest Territories. Team Alaska tungujortunik atisaqarpoq. Northwest Territories qaqortunik atisaqarlutik. Ippassaq inissinniunnermi Alberta, Alaska. Taavalu aamma Nunavut Northwest Territories Yukoniluunarpoq. Arnani inissinniupput. Taakkulu aallaavigalugit massakkut semifinalimut inissinnerit inississimavaat, inissippaat Alaska Northwest Territoriesmut unammissallugit. Taavalu illuatungaani aamma Alberta Nunavut, Nunavut taanna immaqa tupaallatsitsigunarpoq Yukonimut ajugaagami femtesatserlutik. Taamaammat pissanganartorujussuussapput kikkut ajugaassanersut. Taamaappoq. Uku aamma unammisussat massakkut aallartilersut naatsorsuutigaarput assugatsigu unammissasut. Naligiittorujussuorpasipput. Taakkunanilu ajugaasut finalimut anguniartussaassapput. Arctic Winter Gamesimi taakku finalertartuunerusarput taakkua Alaska, Alberta. Taavalu immaqa qaqutigoorput Northwest Territoriesikkut immaqa finalertarnerat, kisianni amerlanertigut Alaska arnani Alaskakkut ajugaat favoritsiusarput taavalu Alberta favoritsiusarluni. Ukioq manna aamma malunnarpoq Alberta North holdinut allanut naleqqiulluassaq pitsaanerusoq. Taamaattumik pissanganarpoq ukua sorliit ajugaajumaarnersut. Aallarteqqaarnermi Alaska aallartitsisuuvoq. Aamma maluginiakkamaasi ilagivaat taanna Arctic Winter Gamesimi aamma malunniutaasartoq arsaqatiminnik takinerusaaramik akeqamininngaanniit takinerulaartartorsuuvoq Alaskarmiut, taavalu Albertarmiut, taavalu takinertatik atorluartaraasut malunnartartorujussuuvoq. Maannakkullu Alaska pingasoraarluni siuarpoq, Northwest Territories suli isertitsinngitsoq. Aamma aatsaaqqinnaannguaq takuarput angissuseq qanoq iluaqutaasinnaatiginersoq, patitseruttortoq torrallaavillugu asserpaa. Arsaq anisillugu patikkaluaraa, kisianni Alaskarmiut nitsit attoqqusaanngitsut attortoorsimammagit. Arsaq illuatungaani nuutsinneqarpoq. Taamaalillunilu Northwest Territories aallartitsisussanngorluni. Maannakkut 1-4-mik kinguaqqapput Northwest Territoriesmiut. Titarneq qaangeqqusaanngitsoq, nitsit ataaniittoq qaangertoorsimammagu. Taava Alaska pointinnappoq aallartitsisussanngorlunilu. Eqqaasinnaavarput, aamma eqqaaqqalarsinnaavarput inatsisit nutaat atuutilernikuugamik imaluunniit oqarutta nutaanngitsut uteqqinnikuugamik, tassa imaappoq nitsit qanga attoqqusaanngivittarnikuupput, taavalu ukiut kingulliit nitsit attulaarneqartarsinnaalaaraluarnikuullutik, taava ukioq manna inatsisinngortinnikuuvoq attorneqaqqusaajunnaarnikuusoq nitsit. Taannalu assut aamma malunniutaalaartorujussuuvunga. Aatsaaginnaq takoqqipparput angissutsit qanoq iluaqutaatiginera. Ja. Maannakkut Northwest Territories pingasoqaqqavoq, Alaska arfinileraqqasoq. Northwest Territories aallartitsissaaq. Saavernermi anisitsivoq nummer 5. Nummer 5. Kia. Alaskami nummer 14 aallartitsissaaq Madeline. Alaska pointinnaqqippoq. Malunnartorujussuuvoq aamma forsvarit smashertoqalertillugu forsvarit tamarmik assut ilartik ikiortarmassuk. Tamarmik eqqaani pisaramik arsartiussamaareerlugu. Tamarmik assut ikioqatigiinnerat holdittut nuannersorujussuusarpoq. Assut alutornaavittarput. Ilannguilu aamma tassa sakkortoorujussuarmik patitsisartut. Maannakkut Alaska arfineq-pingasoraarluni siuarpoq, Northwest Territories suli pingasoraarpasippoq. Northwest Territories smasherlugu isertippaa Paulinia assut qanillugu tutsippaa. Nummer 19. Aallartitsisussaassaaq Emily. Immaqa eqqaalaarsinnaavarput ippassaq inissinniunnermi tassani Alaskalu Albertalu imminnut unammigamik assut sakkortulaajusumik unammippat. Tassani akiulluaqattaarput pointit naligeeqqissaarlutik. Tamarmik assut arsarluaqaat. Unammersuavissorunarpoq ippassaq. Taamaappoq. Aatsaannguaq takuarput paatsooqatigiinnikkut arsaq tiguneqanngitsoorpoq. Taamaalillunilu Alaska siuarpoq aqqanilereerluni, Northwest Territories sisamaraaqqasoq. Aamma patitaa silataanut anillappoq attorneqaranilu. Sakkortuukasimmik patikkaluarpaa. Maannakkut aallartitsissaaq nummer 7, Tamara. Torrallattuinnarlugu aallartippaa. Assut tigujuminaappasippoq aallartitaa. Massakkut Northwest Territories arfinileraqqavoq, Alaskalu aqqanileraaqqallu. Torrallalluinnarlugu patippaa. Nummer 4, Tatum. Patitseriarluni aallartitsisussanngorluni. Patitaraluaq iluatsinngitsoorpoq. Unammiffiup silataanut tukkami. Nummer 13. Nummer 13. Abigail. Toqqallaavillugu smasherpaa. Taanna centeritut inissisimavoq tassa qeqqani anaasisartutut. Immaqa aamma isiginnaartunut nassuiaatigilaarsinnaavugut unammisartut assigiinngitsunik pisussaaffeqartarput. Unammiffiup iluani qallunaatut taasartakkagut hævereqartarpoq. Imaluunniit kalaallisut immaqa kivitsisartunut taasinnaasagut. Aatsaannguaq aamma centeri taava tassa qeqqani saassussisartoq. Sinaanilu aamma saassussisartoqartarput. Taava malugineqarsimassaaq unammisut ilaasa kiataa allaanermut qalipaateqarpoq. Taakkulu liberonik taasarpagut. Libero tassa taakkuupput saavani saassussisinnaanngitsut tunuani arsanik katersuisuusarput imaluunniit oqarsinnaavoq aamma qasuersaartittarpaat taamaattoq arsartut ataaseq. Maannakkut qulingiluaarput Northwest Territories Alaska 15-eraaqqasoq. Aallartitaraluaq nitsinut tukkami. Taamaalilluni Alaska 16-eraartillugu. Nummer 13. Abigail. Assigigaluartut attupillalaaginnarlugit. 3 meterip iluatungaanut tuttoq tunuaninngaanniit angumerineqanngitsoorpoq. Nummer 5, Northwest Territories, Kia. Inuusuttuaraluarlutik malunnarpoq. Meeraallutillu immaqa aallunneqartarnerat taannartaa. Taavalu immaqa unammajuartarnera weekendini immaqa unammajuartarnera assut siuariartorsutigisarunarpaat. Taamaammat maluginiakkama ilagivaat teknikkigissorujussuusarput, kivitseriartartut modtagningimik taasartakkagut. Taavalu aamma hæverit kivitsisartut. Taakkua aamma teknikkigissorujussuusarput. Taavalu anaaseriaasiit aamma sakkortulaartarlutik. Taanna malunnartorujussuusarpoq. Northwest Territories unillatsiarnissamik kissaateqarpoq. Maannakkut Alaska 19-eraaqqavoq, Northwest Territories quleraaqqalluni. Timeoutimik taasartagarput taanna 30 sekundinik sivisussuseqartarpoq. Taavalu aatsaat 30 sekundit qaangiuppat baanimut iseqqissapput. Taanna aamma dommerit malittarisassani aamma ulikkaarpoq. Malittarisassarpassuaqarpoq malitassani. Pingaarnerpaatillugu anguniartarpaat ileqqorissaartoqassasoq dommerini. Aamma taannalu aamma malugisimavarput. Assut ileqqorissaartarput, taanna dommerit nalileriaatsit ataqqineqartaqaat. Assut malunnarpoq. Nunani allaninngaanneersut unammisartui dommerinut assut ataqqinnittartut. Malunnartartorujussuuvoq. Immaqa ilanngullugit kikkut dommerinersut ilisaritilaarsinnaassavagut aat. Suu, tassa ukua dommerusartut soorlu dommerit siullertut. Dommerit siullertut inissisimavoq portunermi Bent Maqi. Taavalu aana dommeriuvoq, dommerip tullia Michael Lennert. Taakku aamma aasaq imaattoq Danmarkimut seminariartippagut dommerinut pikkorissariartillugit eqqartuusikkiartorlugit. Taakkulu seminariarnermi eqqartorngaatsiarpaat aamma dommerit iliuusissaat inatsisit, qanoq dommeriugaangatta qanoq iluseqartassanersugut iliortassanersugut pissuserisarput tamarmik ilinniariartorpaat, taanna aamma iluaqutigingaatsiarparput ingerlatitseqqittuummat uagutsinnut. Dommerinut. Maannakkut Alaska 21-ereerluni siuaqqavoq, Northwest Territories quleqaqqalluni. Aallartitsisuuvoq nummer 7, Jenna. Nuannequtigisarpaa aamma holditut ingerlalluarsutigisarunarpaat arsaq ajornartorsiortillugu aappassaanernaani qummoorniartaramikku assut piffissalerluarlugu qummut taava illuatungaanorneqarnissaminut periarfissaqarnerusarami. Taamaammat pikkoriffigisorujussuuaat taanna. Aatsaannguaq takuarput. Illuatungaanorneqarlugu ingerlaannaq sakkortulaartarsuarmik patinneqarpoq. Massakkut Alaska 24-eqqavoq, Northwest Territories 12. 12-issaa pissarsiariva. Saavertussanngorlunilu. Nummer 7. Tamara. Tamara. Patitaraluaq anivoq. Alaska sætti siulleq pissarsiariva, 25-12. Sættip aappaata aallartinnissaanut minutsit qassit uninngallatsiartarput, Juna? Tassa 3 minutsit periarfissarisarpaat eqqartuinissaminnut, taavalu 3 minutsit iluani tamarmik piareersimareertarput, sinnerneqaqqusaanngilaq 3 minutsit. Taamatut taanna aamma ataqqineqartartorujussuuvoq. Ilaa siusinaarlutik isertarput. Taavalu kingusinaarniartoqarpat soorunami aamma aqutsisuat saaffigineqartarpoq tuaviorpalaartarlugit. Dommerit ingerlatseriaasiat oqarsinnaavoq sukangasuujusariaqarpugut, arsarneq timersortartorpalaarneq pissagutsigu. Taannalu aamma malunnartorujussuuvoq iluaqutaasartoq. Alaskap unammisartuisa ilaat pikkorissortaasa ilagisaat ippassaanikkunni unamminermi tassanngaannarluni inissinnermini singernermini seeqqumminillu annerpoq. Maannakkullu suli tassa unammeqataasinnaanngitsut takuarput. Akornanni taakku issiavoq kavaajarluni. Singerneralu poortoqqasoq takusinnaallutik. Kisianni tassa qujanartumik ajaappiaraluarami illuinnaat massakkut ajaappiat atulersimavaa. Immaqa annerusumik ajoqusersimanngilaq. Ippassaq Ilatta kalaallit aperisimagamiuk suna ajoqutigisimagami tassa singernera ajoqusiinnarsimanerarunarpoq, singernani kisimi ippigisimanerarpaa. Unammersuarnermi uani qujanartumik annerusumik suli annertoqanngilaq, taanna kisimi eqqaassanngikkaanni allanik takusaqanngilanga angutini arnanilu. Imatut malunnartoqanngilaq, taannatuaannaagallarpoq, neriuppugut annerusumik pisoqaqqissanngitsoq. Kisianni aamma iluaqutaasorujussuugunarpoq malugingaatsiarpakka aamma amerlasuut singernamikkut uertoornaveeqqutinik peqartartut. Taanna aamma immaqa ajoqusernissarpassuugaluaq pinngitsoortittarpai. Ajoqutigerpasissanagulu singernermut taakku illersuutit. Ajoqutigerpasinneq ajorpaat kisianni soorlu iluaqutigingaatsiartassagaat aamma. Taamaappoq. Nunatsinni aamma soorlu tulluassagaluartoq, GM-imi unammersuarnermi takusarpugut ukiut tamaasa immaqa uertoornerit, uertoorneruteqaraanni immaqa pinngitsoorneqarsinnaagaluartut. Aamma uani apeqqutaangaatsiartarami sungiusarluarsimaneq. Timip nukiisa sungiussisimanissaa timersuummik tassunga. Ilaannikkut isigiinnarlugu annertuumik tassa assorunartutut immaqa isiginanngikkaluartoq. Kisianni malunnartorujussuusarpoq nissut. Nissut nukiit atorneqartartorujussuupput tassani. Maannakkut sætip aappaat aallartinnialissaaq, aallartinnginnerani aana dommeriusup unammiffiup iluani inissisimaneq misissoqqissaarpaa. Dommerinuku maluginiagara massakkut iveruteqaqqusaannginnami assammiut, taavalu ujammik. Taakku aamma katassinnaasarmata imaluunniit nitsinnut naatissinnaasarmata. Taavalu tamakkua peerneqaqqaarlutik aatsaat aallartissinnaasarput unammineq. Unammineq aallarteqqippoq. Nummer 10 sakkortulaartorsuarmik patitsisoq toqqallavillugu asserpaat. Taamaalillutillu Northwest Territories ataaseqarlutik siuarput. Alaska suli pointinnanngitsoq. Isumaa kusanartupilussuugaluarpoq, nitsit qulaatinngitsoorpai. Iluatsissimagaluaruni immaqa toqqallassagaluarpaa. Maannakkut Alaska aallartitsissaaq. Nummer 5. Aatsaaqqinnaa takuarput liberop. Liberonukua immaqa unammisartut allatukkajaat pissusillit. Periartarnermikkut sukkasuut. Sukkasoorujussuarmik periarnermik arsaq annaakkaluarpaa. Nalinginnaasumik liberutitsisarput taamatut arsamik tigoqqaasartoq, tassa modtagningillaqqissoq, sukkasooq, ilaanni sakkortuumik smashertut tigoriataartarpaat, tamakkununnga assut pikkoriffigisarpaat tamanna. Kisianni tassa maluginiarparput ippassaq eqqartorparput aamma ataatsimiikkatta, angalanerap kinguaattarneq peqqutaalluni imatut inatsisit eqqartornikuunnginnatsigit suna atorneqassanersoq. Uagut nunatsinni atortarparput international inatsisai volleyballimi taakku atortarpagut, malittarpagut. Kisianni ukua Alaskakkunni, Canadakkunni atorneqartarpoq high school inatsisit, inuusuttuaqqanik allarluinnarmik inatsiseqartarput. Taannalu malugileraluarparput kampit siulliit ilaanni, libero, soorlu assersuutigalugu libero una saavertoq, saavileraluarpoq, kisianni qujanartumik aatsaat kampi unimmat naqqippaa. Tassami tappavani sungiusimagamikku libero saavertittarsimagaat, kisianni inatsisitsinni uagut allaqqavoq taama saaversinnaanngitsoq. Tamakkua ippassaq eqqartorpagut, aatsaat iluamik inissillugit, suut inatsisit atorneqassanersut. Kisianni sukkasoorujussuarmik ilikkarpaat taakku inatsisit atukkagut dommerinut. Tassa allaanerujuaannarpoq, immaqa Arctic Winter Games tamaasa allannguuteqalaartuaannarpoq. Arsarnerup ingerlatseriaasia, suut inatsisaanersut, Canadamiut inatsisaat ilaanni malinneqartarput, aaqqissuisut immaqa apeqqutaanerullutik kikkuunersut. Taamaattunik nalaataqartarpugut, dommeriartoraangatta. Kisianni tassa massakkut international inatsit atorniarsarivarput. Kisiannili malikkaluarlugu aamma teknik timeout tamakkua peqartinngilagut inatsisiniikkaluartut. Soorlu tamakkuninnga allanngortitsilaarneq isumaqatigiinnerup iluaniiginnartarpoq. Kinguarsaatitut ilaanni isigineqartarmata. Teknik timeout eqqaasakka taakkua 8-mi 16-imiugunarpoq. Tamarmik pinngitsaalisassumik timeoutissutaasaramik. Kisianni tassa massakkut uani atorneqanngilaq. Maannakkut Team Alaska aallartitsissaaq, tallimaaraapput Northwest Territories arfinilaaqqalluni. Nummer 13, Abigail, aallartitsisuuvoq. Arsaq aallartitaraluaa anivoq. Anigaluartoq, unammisartut ilaasa attortoorsimagamiuk. Taamaalilluni arsaq anigaluartoq unammisartuusoq attorneqarmat pointinnassutigineqarluni. Maannakkut tamarmik arfinilaaqqapput. Aallartitaraluaa takivallaarpoq unammiffiusup silataanut tukkami. Saavertariaasiit aamma maluginiartorujussuuara, nikorfaannaratik saaverpiarneq ajorput kisianni tassa pissilaannguarlutik amerlanerit tassa saavertarput. Taavalu saavernermi saavigaq ajornanngippallaamik illuatungaani ingerlanneqarpat akeqqat saassussilluarnissamut periarfissagissaartorujussuusarput tassani. Maannakkut Alaska qulingiluaaqqavoq, Northwest Territories arfineq-marloriaqqalluni. Tassa volleyball tigusisinnaasarput taanna una oqaannarsinnaavoq arsarnermik pinnguarneruvoq, unammineruvoq, imatut timitalerlugu imminnut timinut ulorianartorsiutaanani arsarnermik pinnguarneruinnaavoq taannalu aamma peqqutaaqataalluni immaqa nunarsuarmi immaqa timersuutit annerpaat ilagivaat ilaanniinnikuuvoq. Immaqami aamma suli ilaanniippoq. Nunarsuarmi qaffasissutit assigiinngitsorpassuugamik volleyballimi. Taamaattumik annertoorujussuuvoq nunarsuarmi volleyball. Alaska aallarteqqissaaq, aqqanilereeqqapput. Akerai arfineq-marloriaqqallutik. Tassani sisamariarpaat. Qaanginngup qulaatinngitsoorpaa inatsit. Tassa unammeqatigiittut unamminerup ingerlanerani aamma qiimmassaqatigiinneq pingaaruteqartuaannartuuvoq. Maannakkut unillatsiarnissamut kissaateqartoqarpoq. Timeouti holdimi ataatsimi, imaluunniit unamminermi ataatsimi, satsimi ataatsimi. Timeouti marlunnik qinnuteqarsinnaapput, tassa marloriarlutik timeoutersinnaapput. Illuatungaanilu. Nammineq aalajangertarpaat tigussanerlugit tamaasa imaluunniit atussannginnerlugit. Ingerlalluaraangamik malunnartarpoq tiguneq ajoraat, taavalu ingerlanerluleraangamik aatsaat timeouternerusarlutik. Immaqa amerlanerit timeout atornerusarpaat kinguaraluttuinnarneq aallartikkaangat. Immaqa holdeqatigiittut imminut kiveqqilaarnissaq eqqarsaatiginerullugu. Alaska aallartitsivoq. Uani aamma unammisaqattaarninni maluginiakkama ilagivaat aallartitsisoqartillugu, tigusisarneri assorujussuaq pitsaasarput, kivitsisartumut periarfissarissaartitsisarput pitsaasumik kivitsinissaanut. Alaskap kivitsisartua nummer 5. Torrallaavillugu illuatungaanut tutsiinnarpaa. Taavalu uku aamma sungiusaasut, ukiorpaalunni aamma sungiusaasuusarput maluginiarpara, ilisarnartaqaat ilai toqqaliarsaalernikuupput ilai inuusuttuullutik immaqa ilaasareernikuusut ingerlatitseqqittuugunarput. Tassa taakkuujuartarput sungiusaasut peqataasartut. Ippassaruna aamma unillatsiarnermi sungiusaasullu kajumissutimillu ikiuuttut maanilu nunatsinneersut dommeriusut aliikkutsiullugu unammitsiarput malunnarpoq. Sungiusaasuusut arlallit qangali timersortareersimasut. Tassa nuannerunaqutaa immaqa tappavunnermiullu nuannequtigisarsuaq unammiuartarnerat tassa siuariartuutigisarmassuk. Maani nunatsinni assut taanna ajornartorsiutigilaarparput. Imatut unammisassaqarpiarunnaarnikuugamik siornatiguttulli. Assut piginnaanerisigut malunnartarpoq. Angutitagut eqqaassagaanni immaqa unamminerni arlariinnik misilittagaqarsimasuugunik immaqa unammillerluarnerusinnaagaluarput. Naak sungiusarnera annikikkaluartoq, sungiusaraluarpoq kisianni imatut unammisassaqaratik misilittagaqannginnertik taanna aporfigilaarpasippaat angutini. Unammisaqattaarnerit sivitsoriartorneranni aamma kalaallit angutitaasa arsamik ingerlaartitsisinnaanerat anneruleriartortoq malunnarpoq. Soorlu Juno oqarneratut immaqa unammisaqattaartarnerat akulikinnerisuasuugaluarpata immaqa pitsaanerusumik angusaqartoqarsimasinnaassaagaluarpoq. Taannalu immaqa massakkut niviarsiaq makku nivissanni immaqa tassa takuarput unammisaqattaartarnerata timi pissusaat tamarmik kusanartorujussuarmik qisuariaateqartaramik. Assut ilisimaarasarpaat taanna. Sakkortuarsuarmik qatikkaluarpaa kisianni qulaat paani. Qaangiinnarlugu. Nummer 19 aallartitsissaaq Emily. Ippassaq inissinniunnerat Alaska Albertsenip maluginiarpaa aamma ukua kivitsisartut nummer 5 Alaskaneersoq taavalu aamma Albertsemeersoq. Taakkua aamma arsarluarnerat arsaq pukkitsuararsuugaluaraangalluunniit, oqartarpugut hiiverlugu. kivillugu arsartuminoortara kusanartumik. Imatut modtageningerpiassannatik ingerlattarpaa Havariusut kisianni tassa kivitsisaqattaartarnerat nuannersorujussuusarpoq aanaasi soorlu inissippaa nalunngereerpaa anaasisussap sumut arsaq pissanersoq. Taakku pingaaruteqartorujussuupput imminnut ilikkarsimassagunik. Soorlu anaasiartortussaq aallareertarpoq suliluunniit iluamik kivitsilinngitsoq. Tassa taakkua ingerlalluaqutigisorujussuuaat aamma. Pukkinaalaannguarlugulu tunisoorpaa. Arsaq torrallaavillugu patippaa. Nummer 12. Alaskaminngaanneersoq Jaden. Maannakkullu Jaden aallartitsisuussaaq. Aamma sakkortunaatsiarlugu. Aallartitsisarnerat kukkusaqattaalaalerput tulleriiaarlutik. Taakkulu aamma pointerpassuarnik naleqartartut unammersuarnermi takuagut. Taamaalisoqaleraangallu sungiusaasut aamma isigilerlugit. Assut kamappasittaqaat. Torrallaavillugu patitani inissippaa. Alaskaminngaanniit isumaqaraluarpoq arsaq baaniminngaanniit anillalersoq. Aana arriillisinnerani takusinnaavarput. Titarnerup tungujortup iluatungaaniikkami arsaq aninngilaq. Patitaraluanitsit qulaatinngitsoormagit. Nummer 22, Winter, aallartitsissaaq. Assut arsalerillaqqippat arsaq pukkitsoraarsuit sukkasuut kiveriataartaramikkit. Ilatik piffissaleriataartarlugit taamaammat. Arsaq sakkortulaartorsuarmik patikkamiuk nitsit ilanngullugit attortooramigit. Alaska ataaseraaruni satsinnaqqittussaavoq. Eqqaasinnaavara nunavutsikkut immaqa arsarluarneranut misilittagaqarneranut ippassaq peqqutaaqataagunarpoq. Nalunngilara nunanut allanut unammiartornikuusut ilagiillutik angutitaa nukappiaqqallu kiattunut wallballeriarnikuupput tassa maani aningaasagissaqarsimanermik taamatut kiattunik arlaannik wallballeriarnikuupput takuara atuarpara sorlermik pinerpoq. Nå, satsip aappaa naammassivoq. Ilumoorpoq nunavukkormiut sapaatip akunnera Caribbeamiipput. Unammisaqattaarnissaq sioqqutitsiarlugit. Immaqa ippassaq unammineq kingulleq. Nukappissanik unammineq. Malinnaaffigisimagukku eqqartulaarsinnaagaluarparput. Ippassaq takugatsigu nukappissat unamminerminni qanoq sakkortutigisinnaanerat. Assorujussuaq alutornarpoq. Taamani sakkortutigisunnik taamalu inuusutsigisunnik takulluni. Suu, tassa ilimagereersimavara taakkua aamma finalersinnaassasut. Aamma taakkuujuartarmata ukiorpaalunni. Aatsaat 99 taakku qaffasinnerat ilagisaraat. Taakku aamma unamminerat kusanartorujussuuvoq. Pikkoriffilerujussuupput, sakkortoorujussuullutillu. Assut taakku aamma imminnut ilisimanerat qanoq takuneqarsinnaavoq. Arsarneq tamarmik kusanartorujussuuvoq. Volleyballsartartuulluni tuunikuulluni oqarsinnaavunga kusanartumik ingerlasorujussuusarpoq. Torarsumik, nuannerunartumik. Uanga nammineerlunga peqataanikuugatta aamma uagut inuusuttuaraallutta. Ippassaq peqataaqatiginikuusagullu eqqaallattaarpagut taamaalillaraanni alianaakkunaq. Taamatut utersaarnartulerujussuuvoq. Tassa finalimut anguniunnerit, Nivissat anguniunneri paanini marlunni ataatsikkut ingerlanneqarput. Paanip aappaani unammisut Alberta North aamma Nunavut takusinnaasarput malillugu. Alberta North annertunerusumik ajornartorsiuteqaratik massakkumut ingerlappasipput. Taavalu 2-0-imik satsimik siuareersimallutik massakkut tredje sæt aallartereersimavaat. Taanna illuatungaani taakku Alberta Northikkut apiginnaasaq aamma nikingangaatsiarami imaluunniit pitsaanerungaatsiarami. Pikkorinnerungaatsiarpoq taakku aamma misilittagartuusartuugamik Alberta Northikkut. Nå, sætsit pingajuat aallartinnialissaaq. Alaska aallartitsisuuvoq. Nummer 5, Theodor aallartitsisuulluni. Anisilaanngualaarlugu, sakkortunaalaarpa. Inisseriarunaraluarpaa uunga teqeqqunnguanut inoqannginnersaanut sakkortunaalaaginnarlugu. Tassa malunnartarpoq inuit akeraasut sumi inissisimanerit malillugu arsaq aamma inisseriartarnerat. Alutornartarpoq assut takullugu. Una anguniarneqartarunarpoq tassa ulapiteriapallalaartarlugit, ulapititseriarnermi arsarnerat ajalusorteriaraluartarpaat. Kisiannili ukua pikkoreqigamik arsaq ungasikkaluartoq angumerigaangamikku arsaq qummoorluartarpaat assut malunnartarpoq. Uani takusinnaavarput patitsinermini nitsit attutsiarlugit assigiisut saneqqutiinnarlugit aamma pointinnassutigigaat. Massakkullu akiullualaapput. Takusinnaavugut aamma tassa illugiillutik asseriaqattaaramik tamaannik smassertoqalernerit tamaasa asseriartuaannaramikku attulaaqattaarlugu arsaq ingerlateqattaarusaaleraluarpaat. Taava smassertoqartussaatillugu assigiisussat periarfissaqartillutik aamma ilaannikkut pingasuullutik asseriasaartarput. Taannalu immaqa nukappissani ullup ingerlanerani takullattaassagunarsivarput. Unamminerup ingerlanissaa aamma annertulaartukasinnik kivitsisartuusup unammineq aquttarpaa. Immaqa isiginnaartut malugisimassavaat inussaminnik tunuatigominnik inisseriarlugit ussersoqattaartarput takuteqattaarlugu sutitsiniarnerlutik. Taava patitsisussat piareersimasartut taamaasillutik. Taassuma kivitsisartut ilisimaareertarpaa, Kimu arsaq qanoq tunniutissanerlugu anaasiartortussamut. Taamaattumik taakkua pingaaruteqartarput. Inartik qanoq arsami, qanoq sukkatigisumik perusunnersoq, arsaq sumiissanersoq. Sulia annertulaartarpoq, arpaqattaaginnaavittartuusarput aamma. Sapinngisamik aappassaanernerani taassuma kisimik tiguniartarsaagamiuk. Taamaammat arpaqattaaginnaavittarput. Massakkullu Alaska timeouternissaminut piumasaqarpoq. Siuaqqagaluarput Alaskarmiut kisianni arlaannik aaqqitassaqarsimagami, nuannarinngisaqarsimagami, iluarsiniarsarileqqaarniarpa. Maamma timeouternermi aamma eqqartorneqartartut ilagivaat saassusseriaasissaq tulluarsarlugu akeqqanut, sanngiiffigisinnaasaanut ujartueqatigiilluni, eqqartueqatigiippalluni. Unillatsiarnerlu sekundit 30 sivikitsuararsuuvoq. Immaqa aamma oqaasissarpassuit aamma tassani anisarsimassajunnaarsipput. Alaska aallartitsissaaq. Nummer 13. Territoria aamma paarlaavoq arsartuminik. Nummer 13, Abigail. Tassa volleyballertut aamma allattoqartarput, allattoqartarpugut, arsarneq aqunneqartarpoq taakanngaanniit, ajunngitsumik ingerlanersoq tassa aalajangersimasumik uku arsartut kaajalukaartaramik nikinnermi, ajugaanermi nikittarput ataatsimik inissittarlutik. Taavalu taanna malinneqartarpoq allat, nerrivimmi allatsigut taanna malinnaaffigisarpaat. Soorlu assersuutigalugu massakkut takusinnaavaat kina saavilernersoq. Nummer 1 saavilissaaq, taava allatasaannik allaqqasussaavoq taanna saavissaaq. Tassanilu ilaanni nalaattarparput aamma. Kukkusoqartarpoq nummer 1, soorlu assersuutigiinnarlugu 1 saavertussaagaluaq 2 saaverpoq. Taava soorunami kukkussapput pointimillu annaasaqarlutik. Tassa taakkua allatsitta isumagisarpaat taakkua. Paarlaannerit normui tamarmik malittarisassaqarput allattussallugit. Taavalu aamma aana dommeriusut aamma baanimi inissisimaneri nakkutigeqqissaartarpai. Tunuaniittuusut, saavaniittuusut aamma inissisimaneri. Tamarmik aamma aalajangersimasumik inissisimaffissaqarami. Arsaq iluatsinngitsuulaarpaat. Taamaalilluni Alaska pointinnaqqilluni. Nummer 12 aallartitsissaaq. Jaden. Takuarpullu Northwest Territories torrallaavillugu saassussisoq. Assigiissussat periarfissinngiivillugit. Unammiffiusup qeqqanut arsaq tutsippaa. Aana kingaallatsinnerani takusinnaavarput. Assigiissussaq pisserianngitsoorpoq. Isumaqatigereersimappat taamatut saassussinissamut. Alaskap kivitsisartua nummer 5 aallartitsissaaq. Tiula. Aallartitaa iluamik tiguneqanngitsoorpoq. Unamminermi aamma aallartitsineq pingaaruteqartukasiugami. Sapinngisamik immaqa oqarsinnaavugut tigusinissamut sanngiinnerusup tungaanut aallartitsiniarneq aamma piniarneqartarpoq. Tiulap torrallaavillugu. Arsaq sillimaffigineqanngitsoq. Akeqqat paanianik tutsiinnarpaa. Torrallaavillugu periarlugu aallartinnera maannakkut iluatsinngitsoorpaa. Nummer 19 aallartitsissaaq Emily. Dommerinut aamma ikiorteqartarpugut, tassa linjedommerinut taasarpagut, teqeqquani marlunnik peqarput. Taakkua arsaq sukkasuumik ingerlatillugu. Taavalu imaluunniit arsartup assersimasinnaammagu arsaq sumut tunnersoq dommerillu takunngitsoorsinnaasaratsigu dommeriulluni. Taava taakku iluaqutigingaatsiartarpagut linjedommerit isernersoq anninersoq. Aatsaat takuarput Alaskap kivitsisartuata uppikkiartoraluarluni arsaq torrallaavillugu kivikkaluarpaa patitassanngorlugu. Tassa pikkoriffigigaat malunnarpoq, aamma kivitsisartut taamatut kivitseqqusaarpasikkamik maluginiarpara ippassaq aamma tassa taanna allatut tigummagu sungiusaasuata naqqippaa. Taamaaleqqorpasinnagu. Ja. Arsaq anivoq takusinnaavarput linjemi dommeriusup erfalasuni kivippaa. Alaska aallartitsissaaq nummer 6. Qaatsooqatigilaarpoq kiut tigussanera kivitsisartup nalinginnaasumik tigussaagaluaramiuk unittoorluni paatsooqatigiipput Alaskami. Qasujaattaqaat aamma qasunartartorujussuuvoq taamatut kivitsisartuunikuulluni arpaqattaartarnersuaq. Ala, salimukajaaq patikkaluarpaa. Nitsi qulaakkaluarpaa kisianni aamma killigititaqaratta ukua Nitsimiipput Antiininnguit tassa taakkua killeqarami aamma. Taakkua avaqqukkaangamikku arsaq soorunami anisarpoq. Sakkortukullassuarmillu smasserpaa. Tip. Sungiusangaatsiartarsimasoq malunnartarpoq. Ilai patitsillaqqittupilussuusarput sakkortoorsuarmi. Arsaq angilersoralugu unitsiinnaramikku. Arsarlu anisimanngitsoq pointinnassutigivaat aana kingaallannerani takusinnaavarput. Arsaq titarnermut tukkami taamaalilluni aninani. Tassa sapinngisamik Unamminermi arsaq natermut tunnginnerani tunniutiinnarnaveersaarnissaq aamma aatsaannguaq takuarput. Northwest Territoriesimingaanneersut arlallit natermut tutsinnaveersaarlugit iliuuseqapallanneratigut iluatsinneqangajappoq. Patinneqartoq iluamik asserneqanngitsoorami taamaalilluni Northwest Territories pointinnappoq. Nummer 14 aallartitsisussanngorluni Hailey. Aana takuarput. Patitaa assiisut marluk akunnerisigut nakkaannarami taamaalilluni iluatsinneqarluni. Tassani assernermi attorneqarpoq. Arsaq sisamariarluni attorneqarsimagami. Taamaalilluni Northwest Territories pointinnalluni. Aamma aallartitaa baaneminngaanniit anivoq. Alaskaminngaanniit nummer 12 aallartitsissaaq Jaden. Assiinerluataalaaippat. Torrallaavillugu. Ullumikkut unammisaqattaarnerit ullut sisamassaat ingerlavoq. Semifinalit ingerlanneqassapput. Semifinalereerpata taava angutini nummer 5-imut, nummer 6-imullu inissinnanniuttut unammisussaassapput, tassani unammissapput Kalaallit Nunaat Nunavullu. Ippassaq Kalaallit Nunaat Nunavullu unamminerminni aamma pissangatitsilaavissuleraluarput. Soo, immaqa arsarnerat, arsaqattaarnerat ilutigalugu kalaallit arsartarnerat sivitsoriartorami. Taavalu taanna iluaqutigigunarlugu aamma siuartaraluarput, siualaavittaraluarput. Pointit kingulliit amigaatigilaaqattaaramikku malunnarpoq. Oo. Tassa taanna apeqqutaaginnartarunarpoq. Misilittagaqarneq tassani. Nummer 5. Aamma pissanganartarami Arcticimut ilaaqqaalerluni pissanganartarami. Unammisassat nutaat, inuit nutaat, pikkorissut naapilerlugit nalunagit. Taanna misigisaq aamma allaarujussuusarpoq. Aamma unammisaqattaarnerup saniatigut taamani timersornermi naapikkaluartut aamma soorunami malunnarpoq akunnerminni aamma ikinngutitaartortut. Soo, tassa maluginiartarujussuuara aamma imminnut ilassisarnerat qanoq qanittuararsuusartoq, oqaloqatigiittarlutillu ilassisariaasillu qiimarpasillutik naapittartut. Aammalu malunnartarpoq aamma meeqqat nuannarisaat uku allamiut ilassiniarsarisarlugit pisarpaat. Aamma amerlasuut immaqa meeqqat atoraat malunnarpoq. Nunami allamiut taakku saqqarmiusannguit pins assut persarisaraat. Paarlaateqatigiinnerit oqaaseqatigiinngikkaluarluni aamma ajornanngitsoq aamma takusinnaavarput. Tassami ajornanngitsuararsuarmik paarlaateqatigiittoqarsinnaasoq. Soo. Northwest Territories massakkut ingerlallualerami. Taavalu taamatut ingerlalluarnerata timeoutimik naleqartilerpara Alaskaminngaanniit. Aaqqeriarnissamillu misiliilluni. Immaqa ilanngullugu eqqaatsiarsinnaavarput unammiffiusup aappaani unammineq naammassimmat tassani Alberta North satsinik pingasoraarluni ajugaavoq, Nunavut satsinnanngitsoorpoq. Taamaalillutik Alberta North nivissani finalertussanngorput. Ukunanilu ajugaajumaartussat finaleqatigisussaassavaat. Ajorsartullu Nunavummut trinngorniunnissamut unammiumaarlutik. Tassa tusatsiakkakka naapertorlugit ajugaanniuttussat aallartinnissaat allannguuteqarniarsarivoq, ataatsikkoortussaagaluarami angutit finaletut taamaallaat nikisilaarlugit, imaassinnaavoq tallimanut akueritissimassappata tallimanut aallartissapput finalertut. Taava angutini arfineq-marlunut. Programmi maakkaluarami massakkut unammereerlutik taava akunnerani susoqaavinnani immaqa halvanden time missaani. Taava taamaalluni allanngortinniarsarineqarpoq, isiginnaartunut aamma pinerullugit unammisoqarusaartinniarsaralugu inissinniarsaragunarpaat. Tassa taanna allannguineq ullaatungaa kiisami iluatsippoq. Juno oqarneratut taakku finalernerit immikkut ingerlanneqassapput, nivissat siulliullugit finalerteriarlugit taava nukappissat kingulliullugit finalertinneqassapput, taamaalilluni ataatsikkut unamminerit ingerlanneqaratik. Kisianni trinngorniunnerit ataatsikkut ingerlasussaassapput, baani etsimi nukappissat, baani tomi nivissat unammiumaarput. Massakkullu naligiileqqapput. Tassanilu malunnarpoq aamma nippakkiartortut arsartut ilungersornerulerlutillu. Patitaraluaq baaniminngaanniit anivoq. Ilaasa pikkoriffigisorujussuaat assertileraangamik. Assertileraangamik tamannguat ilaanni assigisunut anaaseriartarput, tassa imaappoq touch-outerteriartittarpaat imaluunniit anisitseriartarlugu, ajutoorteriartarlugu. Taanna amerlasuut aamma takuara ippassaq arnani angutinilu. Arsaq inissinnerlukkaangat tamaviaarluni arsaq imaattortarpaa. Taamaalluni ilaanni pointinnattarput iluatsitsillutik. Kisiannili aamma ilaa mianersorpallaalaartoorlutik iluatsinngitsoortarunarput. Oqaatigisinnaavarput maannakkut unammineq pissanganarseqqavoq. Northwest Territories massakkut ajugaasinnaagunik sætsimik ataatsimut unammeqqinnissaq qulakkeersinnaavaat. Assiiniarnermini nitsit attoqqusaanngitsut attortooramigit. Taamaalilluni Northwest Territories aallartitsisussanngorpoq. Nummer 13 aallartitsissaaq. Samantha. Aamma nitsit attorsimanngippagit, sikkartussaassagaluarpoq. Päiväraap kivitsisartup arsaq tiguleruttoraa illuatungaaninngaanniit arsaq allanngortinneqarmat. Tassani aamma inatsiseqaratta. Arsaq illuatungaaniitillugu, illuatungaaninngaanniit attorneqartussaannginnami. Aa. Tassa Northwest Territories ataaserarunik sætsinnattussaassapput. Alaska torrattaavillugu saassussivoq. Pointinnallutillu. Alaska ajugaaniassaguni tassa pointinik marlunnik siuartariaqarpoq. Arsaq isertoq linjedommerip nalunaarutigivaa, taamaalillutillu unammisut naligiilerput. Ajugaasoqassappat pointinik marlunnik siuartoqartussaavoq, massakkut 24-24-erput. Iluatsinngitsoorsuarmik patinneqartoq torrallaavillugu tigualuarpaa talimi illuinnaani. Iluatsitsinngitsoorpullu. Alaska ataaseraaruni ajugaasussaassaaq. Arsaq anivoq. Taamaalilluni Alaska sætsit pingasoraarluni ajugaavoq. Unamminerup inerneralugu 26-24. Unamminerat nuannersiivikkaluarpoq pissanganarsilluni. Kissattuulerunaraluarput Northwest Territoriesimiut aatsaat, arsarnertik soorlu tiguartuleraluaraat arsarnera unippoq. Immaqa aamma pissanganermik aallarteqqaarnermik aamma akoqalaarsimassaaq. Aajuku. Taamaasimasinnaavoq. Imminnut qujaffeqatigiillu assammipput. Takusinnaavarput Mads anginerutiterami illuatungaani. Alaskami aamma unammisartua taanna ajoqusernikoq aamma angilaartukasiugaluarpoq. This concludes the girls' semifinals. Taamaalilluta oqaatigisinnaavarput nivissalip finalertussanngormata Alberta North aamma Alaska. Taava trinngorniunnermut unammissapput Northwest Territories aamma Nunavut. Alaska won 3 sets to 0.